Ando por ahí con los de siempre, un flow cabrón, dando vuelta en un maquinón, cristales G5 en un capsulón. Y desde que salí, todos quieren repetir, pero ando en otra, baby, ya me fui. Y ahora ando por ahí con los de siempre, un flow cabrón, dando vuelta en un maquinón, cristales G5 en un capsulón. Y ando por ahí con los de siempre, un flow cabrón, dando vuelta en un maquinón, cristales G5 en un capsulón. La chambre Sleep and Fly, on est vraiment dans l'aéroport. On est vraiment dans l'aéroport. On est pour cette chambre-là à 200 € la nuit. C'est assez cher pour ce que c'est, honnêtement. C'est pas non plus fou. On a une petite télé qui date un petit peu, honnêtement. Un petit coin café sans biscuits, sans rien. Enfin, un mini-bar sans eau. On a un petit coffre-fort et puis c'est tout. C'est juste pour dormir et prendre le vol, mais bon, on s'attendait un peu mieux quand même pour 200 €. Baby, pa' dentro no se ve. Podemos bellaquear, también podemos prender. Yo te quiero esposar como si fuera un cuartel. On a récupéré la petite Fiat 500. Petite voiture de pétasse, hein. Franchement, elle est bien. Oui. C'est bien. Je pensais pas qu'il y avait autant de place devant. Derrière, c'est vrai qu'il n'y a pas grand chose en fait. C'était vraiment super simple de récupérer la voiture. Key & Go de Goldcar, franchement, on conseille parce que c'était trop simple. Regarde le prix de l'essence, 1,25. Ah, ça change de la France. Ah oui, c'est 120 ici, on est à 60. Les routes ici, les gars, c'est un manège. Ça fait ouh. Voilà notre voiture, petite Fiat 500. De base, on voulait réserver cet hôtel là avec les capsules qui montent là, enfin les petits ascenseurs. C'est vrai qu'elle est pas mal. Après, à l'intérieur, c'est bon, voilà. Puis niveau conduite, c'est pareil, c'est pas fou. C'est une hybride, mais je vois pas à quoi ça sert, honnêtement. Yeah, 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 yeah. Ay. En la guagua se queda el olor de tu perfume. Tú eres una bellaca, yo soy un bellaco, eso es lo que nos une. Ella sabe que está buenota y no la presumen. Si yo fuera tu gato, subiera una foto los viernes y los lunes. Pa' que todo el mundo vea lo rica que tú estás. On est bien arrivé au TID, enfin au parc du TID. Et donc voilà, tout est désertique, tout est incroyable. Ça fait vraiment bien ce cocooning jardin. Callando suelto, pero por ti me quito. Si tú me lo pides, yo me porto bonito y subo un selfie pa' que vean lo rica que tú estás, que tú estás. Las otras tienen que apretar. En la calle ando suelto, pero por ti me quito. Si tú me lo pides, yo me porto bonito. Ay, ay, tú no eres bebecita, tú eres bebesota. Friquita una más, se te nota. Le gustan los tríos cuando está en la nota. Si el novio no sirve de una lo bota. Voilà la chambre. On est à Liberostar Grand Mansay. Les petites toilettes, c'est important toujours de voir les toilettes et le bidet parce qu'on rappelle en Espagne c'est toujours avec un lit, il est énorme. Nous on a vu sur la rue, pas sur les jardins, je vous les montrerai tout à l'heure, ils sont incroyables. Ils sont magnifiques les jardins. Voilà, il fait beau, il fait bon. En vrai, il fait pas trop mal. Petit rituel, on va aller voir. Oh, il y a du vin. C'est quoi ça? Des fruits mixés? Du vin rouge. Bah écoutez, moi je pense qu'on va le déguster. Hein. Et le mini-bar fait vraiment plaisir là pour le coup. Ça fait très longtemps que j'ai pas vu un mini-bar aussi plein. Et je ne vois pas de carte des prix. Alors est-ce que c'est offert? Je me suis dit, il y a forcément un QR code. Il y a en vrai, le menu du restaurant, ça passe. Il est dans les entre 15 et 30 €. Les snacks sucrés et salés, c'est 4 balles. Donc ça, c'est 4 balles. Le vin, c'est 14 balles. Les bières, c'est 4,50. Les jus, 3,50. En vrai, ça va. Demain soir, on dort à... Ils appellent comment déjà? C'est le Hard Rock Hotel. Et tout est dans le thème du rock et des boutiques hard rock, etc. On peut même acheter des trucs. Je crois qu'il y a une boutique hard rock dedans. Depuis tout à l'heure, Enzo me dit on y va, on y va, on y va, on y va. Et quand je dis on y va,
Bah on n'y va plus. Le petit jardin là c'est l'hôtel. Après il y a la piscine là-bas, pareil c'est l'hôtel. Donc voilà l'hôtel de l'extérieur. Il est joli hein, mais intérieur extérieur. Et il y a, vous voyez juste ici, le casino qui est dans l'hôtel. On pourra peut-être y aller ce soir. Et voilà la rue dans laquelle on arrive, elle est vraiment magnifique. Havana, ooh, na, na. Half of my heart is in Havana, ooh, na, na. He took me back to East Atlanta, na, na, na. All of my heart is in Havana. There's something about his manner. C'est une belle ville honnêtement. J'ai eu un coup de cœur pour Puerto de la Cruz. Ouais, Puerto de la Cruz c'est vraiment une ville où il faut que vous alliez absolument si vous venez ici. Là il est quelle heure d'ailleurs, c'est une bonne question. C'est une ville, vous voyez, un peu style portuaire, c'est vraiment industriel, c'est vraiment là où les gens travaillent, là où le plus de monde habite. Il y a 200 000 habitants dans cette ville quand même. Ce qui est génial, c'est qu'on est en manche courte. Le 19 décembre à 16h. Le soleil n'est pas non plus très haut hein, à 16h. Ça fait toujours plaisir d'être en manche courte, qu'il y ait du vent et que même malgré ça, on soit quand même bien. Il y a des airs un peu de ville chic française aussi. Par exemple, Puerto de la Cruz, ça nous a vachement fait penser dans la disposition des choses à Monaco, même si c'est moins luxueux. Ça nous a quand même fait penser Et à un Monaco. peu à Strasbourg aussi. Alors là, pas du tout, j'ai pas vu. Si. J'ai pas vu Strasbourg à aucun endroit, moi, vraiment. C'est vrai qu'il y a vraiment le contraste à gauche et à droite. Ça me fait un peu penser à Guayaquil, l'architecture de ça, mélangé avec les places qu'il y avait à Miami et Miami. Havana, ooh, na, na. Half of my heart is in Havana, ooh, na, na. He took me back to East Atlanta, na, na, na. All of my heart is in Havana. My heart is in Havana. Des tortues dans l'hôtel. Vraiment, l'hôtel est là, la piscine, etc. Et là, on a des tortues. C'est incroyable. Bon alors bienvenue dans le Hard Rock Hotel à Tenerife. On vient d'aller faire l'excursion, on était censé voir des tortues de base, on n'a pas vu de tortues, on a vu des dauphins, déjà pas mal. Ma GoPro refuse de s'allumer donc je ne sais pas si je vais pouvoir récupérer les images et si ça a bien filmé. Et voilà la chambre. Alors je sais pas pourquoi du coup c'est en double comme ça. La vue sur la mer. Petit canapé. Et la chambre est vraiment énorme par contre. En bas vous allez voir, c'est magnifique. Si vous me suivez sur Instagram vous avez déjà vu. Là, vous avez la douche qui s'allume toute seule. Et là, vous avez les toilettes. Et ce qui est magnifique, c'est qu'on peut appeler pendant qu'on est aux toilettes. Et aussi, on peut se voir pendant qu'on chie. Ça, c'est génial. On a les petits chocolats ici. Regardez-moi ce temps. Yo sabía que el lunes tú te iba a acabar y tú no me creías. Pasó el tiempo y poco